အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ကာတွန်းပုံမြင်ချန်နယ်လေးကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါရရှင်ဒီကနေ့ပရိသတ်တွေကိုတင်ဆက်ပေးဖို့ရွှေချယ်ထားတဲ့ပုံမြင်လေးကတော့ချွေမလီရဲ့နိုင်ငံသားအစအဆဆိုတဲ့ပုံမြင်လေးပဲဖြစ်ပါတယ်ကျမကတော့စီစဉ်တင်ဆက်သူဆိုပြီးပါအမလီအမအေးအိမ်မှာရှိတဲ့ချွေမလီဆိုတာကထမင်းဟင်ချက်ပြောက်တာအရန်ကိုတော်ပြီးတော့လက်ရကောင်းနေမှာ တို့ကဒီလိုနဲ့ပဲမိသားစုဝင်တွေအကုန်လုံးရဲ့အချက်ကိုအရှာရှူနိုင်ပါလိမ့်ဟုတ်တယ်အမေဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့အခုလိုခက်ကြီးပါလိဒီလိုမျိုးရင်ကျင်းမှုရှိပြီးတော့လိမ္မာရေးချရှိတဲ့ချွေးမတယောက်ရှာဖို့ဆိုတာကတော်တော်လေးကိုခက်ခဲသွားပြီကျမတို့မြင်းရဲ့ကောင်းမှဦးကျော်ရှာရတာချက်ပိုခက်တယ်အခုကျမသားလေးအနက်ကိုကြည့်လေသူကအင်ဂျင်နီယာတယောက်လောက်စားကလည်းအရန်ကိုကောင်းတယ်သူတဘောကြတဲ့မိန်ကလေးကိ
ကျွန်တော်ကတော့ဒီနေ့ကိုပြောပြမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကတော့ဒီနေ့ကိုပြောပြမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကတော့ဒီနေ့ကိုပြောပြမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကတော့ဒီနေ့ကိုပြောပြမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကတော့ဒီနေ့ကိုပြောပြမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကတော့ဒီနေ့ကိုပြောပြမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကတော့ဒီနေ့ကိုပြောပြမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကတော့ဒီနေ့ကိုပြောပြမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်
အလောက်ကြီးလဲအရန်တွေးမနေပါနဲ့ကျမတို့အင်ကခလေးဆိုလို့ရှင်လဲထမင်းတွေအကုန်လုံးချက်ပြုတ်တက်တယ်သူကနိုင်ငံခြားစားသောက်တွေကိုလဲကောင်းကောင်းမွန်မွန်ချက်ပြုတ်တက်ပါတယ်ဟုတ်လားဒါဆိုလို့ရှင်လဲအများဆုံးသူ့ကိုခေါ်လိုက်တော့လေအမရဲ့ဘာလုပ်နေရလဲဦးမီလာကလဲသူ့ရဲ့သမီးလေးကိုခေါ်ဖို့အတွက်အင်တဲကိုဝင်သွားခဲ့ပါတယ်ဒီမှာစန်ဗီရဲ့ဘလိုပဲဖြစ်ဖြစ်စူးစမ်းပြီးတော့ဒီအ
ပြီးတော့သူတို့အရှင်မနေနေပတ်သက်ပြီးတော့ငါချီချူစကားတွေလည်းအများကြီးပြောထားခဲ့တယ်ပြီးတော့နေနိုင်ငံသားအစားအသောက်တွေအများကြီးကိုလည်းချက်ပြုတ်ပြင်ဆင်တတ်တယ်ဆိုပြီးတော့ငါပြောထားသေးတယ်အမေရဲ့ဒါဘလို့စကားတွေပြောလိုက်တာလဲကျမအိမ်မှာအမြဲတမ်းစားနေတဲ့အာလူပိုရီနဲ့ထမင်းဟင်းတွေချက်ပြုတ်ရတာမှာပဲအစ်မပြေတဲ့ကိစ္စကိုပြီးတော့ အလိုရိုဒီဂလိုလိုရှင်လေကိုဟာကိုတော့မစားနိုင်ဘူးသမီးလောက်ထားတာကပလာကြလာတီတီလင်ကမြေပုံလားဆိုတာကိုတော့မကွဲဘူးအဲ့ဒါကိုအမေကနိုင်ငံသားအစားအသောက်တွေချက်ပြုတ်ပြင်ဆင်တတ်တယ်ဆိုပြီးတော့ပြောခဲ့တယ်ဟုတ်လားအော်နေရလေအစပိုင်းတော့နေယူကျူးကြည့်ပြီးတော့အစားအသောက်တွေဘယ်လိုချက်ပြုတ်ပြင်ဆင်ရလဲဆိုတာကိုကြည့်လုံလိုက်ပေါ့ဟဲ့နောက်ကြောင့်တို့လေအဲ့လောက်ထိနိုင်ငံသားအစားအစာတွေကိုစားတ
ပြင်းစင်မီနောက်မှာတော့ဆန်ဘီကလည်းအပြင်ကိုထွက်လာခဲ့ပါတယ်။စကားရပြောဆိုနေနေပဲအာနက်နဲ့အာနက်နဲ့အမေနှစ်ယောက်စလုံးကလည်းဆန်ဘီကိုသဘောကျနှစ်သက်သွားခဲ့ပါတယ်။ဒီနောက်မှာတော့နိုင်ငံခြားအစအဆတောက်တွေကိုချက်ပြုတ်ပြင်ဆင်တက်လာဆိုပြီးတော့မေးခဲ့တဲ့အချိန်မှာမိန်ကလေးကလည်းပြောလိုက်ပါတယ်။နိုင်ငံခြားအစအဆတောက်တွေကိုချက်ပြုတ်ပြင်ဆင်တက်လာလို့မေးနေရလား။ဒါကတော့ကိစ္စမရှိပါဘူ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနေ့ရဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုလည်းဖော်ပြခဲ့ပါတယ်။ ရနေငယ်ကြသွားတဲ့အချိန်မှာတော့နှစ်ယောက်စလုံးရဲ့လက်ထပ်ပွဲကိုလည်းစီစဉ်ကျင်းပပေးခဲ့ကြပါတယ်။မင်္ဂလာဆောင်ပြီးသွားတဲ့နောက်မှာတော့ဆန်ဗီရေမင်းကနိုင်ငံခြားအစအဆတွေကိုချက်ပြုတ်ပြင်ဆင်တာအရန်တော်တယ်ဆိုပြီးတော့ချီးကျူးတန်တွေကိုတော့ငါအများကြီးပဲကြားခဲ့ရပြီ။အခုတော့ငါတို့လက်တွေ့စားကြည့်ရမယ်။အဲ့ဒါကြောင့်အမြန်ဆုံးပဲအရသာရှိတဲ့ထမင်းဟင်းတွေချက်ပြုတ်ပြင်ဆင်လာခဲ
ကျွန်တော်ကလည်းစဉ်းစားနေခဲ့ပါတယ်ခဏနေပါဦးငါသာအရန်ကိုနမဲကြီးနေတဲ့အစားအသောက်တွေကိုချက်ပြုတ်ပြီးတော့ကျွေးလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ငါဘာမှမချက်ပြုတ်တတ်ဘူးဆိုတာတော်တော်သိသွားလိမ့်မယ်ငါအဆင်ပြေတာတစ်ခုခုချက်ပြီးတော့နမဲကိုလည်းကြိုက်တာပေးလိုက်မယ်စံဗီကလည်းရေခဲတက်တာကိုသဖွင့်ကြည့်ခဲ့တဲ့အချိန်မှာတော့ရေခဲတက်တာထဲမှာမုံညင်းတွေကိုပဲကျွေးခဲ့ရပါတယ်တမကလည်းမုံညင်းအစိ
င်းတွေကတော်တော်လေးကိုအကြက်လွန်သွားခဲ့ပါပြီမဲတော်မှမဲနေခဲ့ပါတယ်ကျောခပဲဒါတွေကတော်တော်လေးကိုအကြက်လွန်သွားပြီပဲကိစ္စမရှိပါဘူးလေဒီထဲမှာမယောနစ်စ်နဲ့ခရမ်းကျင်သည် sorry ရောထည့်လိုက်မယ်ဒီမှာကလည်းယုံကြည်ချက်ပြင်းထန်စွာနဲ့ပဲအလုံးအရှိမဒီဟာကိုချကျွေးလိုက်ပါတယ်ဒီနောက်မှာတက်တိတ်လေးမိဖို့ကံနဲ့ပြောင်းဝင်သွားခဲ့ပါတယ်ဒီအစားအသောက်တွေကိုတွေးခဲ့ရတဲ့အချိန်မှာ Arnav ကလည်းသူ့အမေကိုပြောလိုက်ပါတယ်အမေရေဒါပဲဟင်းသီးဟိဝက်တွေကိုအသေးကောင်ဖြစ်အောင်လုပ်ထားတာလေမ
Mẹ chú nè bé sao đâu mà sao chứ nó bố. Chị nè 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 mà cho liu anh chân là bì. Chúng gì à gạo nè mẹ yê chị nè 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 anh chân là bì. Bố lâu yam lê. Bà sao bây thả sao bà. Nếu thì mình là sáng phía phố cho ngà bà lâu đâu mà chú sao bì gây à lê sửa gô tì yê là. Nè à yên ô khí sàn nè nè ngà cha sao tao đuổi gô bè sao ra chạy đế sù bì bió thay à ra. Chị kê lô nè à đi sao tao gô rong mà mà sao tạp phú sửa ra chui mà lì tì tòa kê lô xin ô. Bà lùm yô chó tà mì tà sù mà tù ấy nàng cha tòa lê sù bì đọt nàng thay à nì lê mê. Tu chấp nhận thà đấy, xong mà rồi đa cái này cái giá sao tao cứ khụ bẹp chim mà bố. Này à rồi sao tao này này tu này này bà chỉ chú sáu biểu lại đi. Học bà bị em ấy cao mà bị đa số này cho nó đi học cô bé sao lại cho mày. Tụi mày chỉ à rồi đó liệu thu sao này em ấy. À đi chơi mà bé san bị cả lẽ tham gia với vay nào cô cháu là cái bà đi. Chơi mà lấy này à cái gì sao cháu ra vậy? Yến cô yến đã xí lên này cái giá sao tao được cô chấp nhận biến sinh ra đấy nó. Này à thì nào trái sao tao cả cái gì yến cô cao luôn này. Five star hotel mà ra mà, để làm nhiều ý đó, chỉ để sao tao nhiều ngã chắc khám mà mình nhiều bù. Hè, bự lốp chết trả lệ. Ngay không mà cái rồi ngã chấp nhận thà để đi du lịch này mà nhiều, ta đòi đi tập hóa trả lệ rồi. Ô phía đó khen, phía đó chỉ mau đi theo cái chế bị lại trả về, chế số nhà chỉ chế mà đi. Ê, hậu chế, nhà ông trả lệ sản vị, thì nên chấp nhận thà để sao tao cũng ngã lệ trả về. Mà nãy phía trả lời xin ở Italian pasta channel, cao mi, chỉ mau ra chấp bị bà mi. Anh ấy xong nó ngã sản này trả, nhà ta lấy sao rồi mi? Nào nè, tôi đây chỉ mà sản vị cá lê Italian pasta lâu phổ cho em mi bộ gan này vẫn tôi khai bari. Bây giờ này YouTube gan này bây giờ bộ chụp cho yale sửa cố chi này khai bari. Cho khai bao về, nãy mình chả nè nè ngã cho tôi liu gang cái này bị bao rồi lâu mà lại mất đi bộ. Cho bi, video chỉ lại cho mà bộ bị sốt huyết tôi bị bao rồi mà gom mất đi bộ. Cố lo cố học cố bé pasta cố phi ông lâu lại cho mày. Ngã rồi xí cố là bây giờ bé English đầu tiên gam mà lại là tiếng Anh mà mà học cho. Ngã rồi lại pasta cố ngã rồi phong sản trang về lâu mà bộ. Ari ni malay sandwich ah tu lauk cina ni lauk kebari. Apa yang white sauce kau matang bene tu pasta ni mah yau cina ni yau biru ngiau timau di bawah teteh kebari. Kek di ni orang pasta ni mah ngiau timau di mian aji teteh belai bisro. Tu nak beli orang pasta sahaja ni sobi ngasih kat tau mah mahau jabu. Sandwich ah le cepat jauh tarik pasta kau yau biru apian kau cila kelai bari. Kek belu le pasta ya bila. Eh jabi. Tapi me Italian pasta ro cuma cah tarik mahau cuma bungsa time be cepat jauh tarik. Ê, chui mà lấy gì? Sugar, nên bao lâu bé chấp nhận thằng ngáo sao mà bé lì? Nè, ác cô bé bắt hàng này mà chơi chơi bị lại bả. Ở nếp này tôi mình thấy ông salon cả, bắt thằng ngáo uống trà xong, sao tao bây giờ nào mà bé chỉ nặc phá lão tao nỉ khay à bả đi? Bắt sao cả nên sao để lúc giờ bị nào mà đó, tôi cả thà cái chả bả đi. Tôi cả, ở đây này có sao bây giờ thu sang này, giờ ta chỉ để thằng mày hiện về cô bé chấp nhận biến sinh bị nỉ khay bả đi. Đây mà, giờ không mà phía tôi cả rồi, tôi chui mà lấy cô bé lại bả đi. Chui mà lấy gì? Delhi mà nè, ở chỗ này tôi ye tan này chui mà lấy, ngài ruộng của lão lề mấy số bì rồi béo nè. Ở đó cháu tôi lão lối xin sao tao phụ ở chỗ, anh nào trái sao tao tuổi cô bé chấp nhận biến sinh bị thà nó, nên ngài ruộng chỗ miếng chấp nhận bị nè tôi lùm nhiều. Tôi cả ngài miếng sạch khỏe nè cháu lấy, miếng làm béo tôi yêu nè à. Này à bùa cả rồi, miếng bé đi trang bé công sống tao mấy số bì rồi. Tôi lão ấy mà rồi, sao sao bị công nông cô nay ngày nay lại sao chả ra đi. Ini lo, alam sih mak, ngah jawab jelo ya bi, ngah ya cuci malika, anau time sah tau tuyo, jangan sah tau tuyo, pelau time cepio dale suraku. Oh, amii cuma bibi ame, taman sah sah rigo be, cuma ro cepio biar sampai lagi jam eli. Lurain kali, aku lom yo sah de sah sah rigo, jai jaram hafu. Mahafu mahafu, ni ngah ro ema amii yang cepio bi ni de, anau time sah tau tuyo be cepio bi lagi ba. Taman ni pelau time mac jawab jelo anau time sah ne cuci malile suraku, terus ti tua jama. Nè, bắt thằng má cả chặt để hiện tượng nào xong, anh em cô sát sát lấy chặt thằng pasta ở đó chặt bì. Ngay lúc đi cô rồi, nè, shop video chặt bì nó. Nhân này sang tòa này chạy mà đó, ai để riêng nhau chỉ giao lại cái giá bà đi. Để lì cả chỗ, tôi yên tâm đi nè. Cái này đâu mà con anh ấy chả ông, sắp phô mua đâu lại cái đấy, tôi yên tâm à. À, lúc đó sang vì ở chỗ, lát sau mình chụp video giao lại cái bà đi. Nhà mua chỗ tòa cái này chạy mà đó, à, lúc ở chỗ chỗ chạy video, nhà sợ sao tao phục nhân sinh này cái giá bà đi. Kể ta ý, nè rõ yếu cho rồi sắp phô mưu tiêu mà hậu là, đặc biệt mẹ ngã ở trí mà lì gà bố bí cho rồi sắp phô mưu tiêu bê. Tu lâu thả rồi nàng ngàn cha sao tao trí gô nên xa chi lại, lâu hoài chi lê thả bó cha tòa lì mê. Thì yếu tao trí gô nên bê rõ mà mê nàng mà hậu cho bố. Chỉ nào mà rõ mà yàng gà lê sao tao tức khu chiến sĩ gô sao tao chi nê khe bà rì. À rì chay mà tu tự trò lì kháng kai tòa khe bà rì. Tu gà lê thó tạ xean cho bì bió lại bà rì. Chá bà rì lê, anh chị yê. Anh nào đây sao tao trí lô bió bió chân hà rô gô bà rì chui nì à rà lê. Chú nì rè hà rì gà chú nì rè, hãy ta, xe xa rè hà rì gà lè xa nì rè bà rì mang gò mà tì bù. Đà gà anh nào đây sao tao mà hậu chá, xa xì à rà mà hậu bù. Bè lù miô rì gà, đi lù miô hãy ta mà xì rè xa tao trí gò xa chá mà lè. Chân hà gà sắp phô mù tì áo mù lô gàng gàng bió nài nè. Đi thè mà bà rì thè bì rò bà lù miô chạp yô biên sinh thà lè xù rà gò. Chui mà lì sàn vi yê, tu bà rì bió nì à lì, tu bió rà gòng lòng gà
Jema online book on it, GBO, Tame Henry, Gongo, Chapio, PS and I lay mess, so be your tiny gator. Tame, Alon, Delivery, Chicconelli. I mean, eh, two nails along Garo, the Dolego, Jama Chate, and now that I sat out with the boy Johnny Jarabim Hopula. Naruga, a young of your shins on it, sat down the Gazaram Hopu, Nakam baby, or sat down the Gazara. A man, don't do a mess solution on Naruga, and now that I sat out with Yaji Gomasat out capably. The solution, she know Alonga, Jamago, and your Gazara. How did the Mille, Nea and Megale, Ningo let her people address you? Don't you ever name your Kerabelli? Alum young, I'll leave your Kerabo. How dare, Nayo's long lame Johnny, and Ebbing Arugale, Yadam, she the pastor, go saga jari. This a god tapi and Amaro, Alongale, she money get jabari. Now tell this a bit to a mepomi legaro, Korea me got three malis or a pomi babe shibari. The Mille Shalini, not all. The Malo go to a beast running into a lag like Jono. Samirka dalam tempat mian suah jama Korea gani video engko pialan ia. Okay ba, mian jema China beyang lagi lay pame Samir dia lor engko pialan ia. Jema malabu surap cina ba malah lama bo. Eh hobi dah solution oh ngah aku fongsa lay jome no. Kami hanya cium si alir sihir ngah tali pialan itu yang aku cai depe kami cuci ame. Okay kamu bi mian dah soin dah beno. So dah eh jema ngah pi siwe alam sulagi reji lay bo dekuk kuk canggih re solution lay piono. Janek is sorry, Gora Ramugo, and the Kari Kaila Jome. Hobby, the Mame Shendima, Majang, and Irishi, the Jamata Liga, no to me, Yanj, I did, to go Arale, Tapio Biaome. Oh, Miale, Etimanga, Alanwella Gabari. Aye, also my bar at the tap, Quincy Lio. Hobby, Jamaji Lime. Dane, the motor relation, Wella Gareboli, Jamata Lijai, Srago, Shangudi, the Riaribo. Eh, Tabo, Nati Bari, Natali, the motor Jai, Srago, Nati Abo. Mia, Minta, Korea, Gani, Pianani, look, Jango, Wantani, Tolomio, Nali, Jango, Wantani, eh? Sudane, Sudar Shando, Nails, Londini, Jango, Wantani, Gajara Garo, Tutali, Sami, Nangazagani, Vio, Ingo, Pianani, Kere, Dwajamba. Tugaro, Nipalmias, Wajaroma. Korea, Nangan, Sol, Mugani, Vio, Pianani, Keraba. Samiri, Amapito, Charlie, Nigaro, to a pinet, a minute, Jamuri, Mabe. Nitani, Keraba, Tumagaro, Inamjato, Kebabi. Samirgaro Korea Nangan Sol Myoma Pinyatin Chani Khebi Naumaro Pwayaro Arinia Mawe Alolo Gaini Khebari. Nipao Miyazwa Jamiyan Khebi Ye Naumaro Samirgaro Tumye Tujago Pyalani Gheeraba. Kayao Jaye Dakaata Pwain Bilaito Jiyara Jamaro Taale Samir Pyao Labi Nejure. Dakaata Pwain Laite Chaymaro Samirne Adjujo Korea Tu Mainkhali Tiyao Kaale Paala Khebari. Samirgaro Ari Mainkhali Yelako Kaincha Khebari. Apine Me Mingalaba Jano Pyao La Khebi No. Tali, Tashi Bazi, Gue, Tashi Bazi. Gay, Tashi Bazi, Natali. Tani, Dimankly Gabe Dule. Sudae, Miale, Ta, Kuma, Engo Pianara Mahabula, Yes, or Tegoro, when I quit you like somehow. Me and me go on Egoro, now, Mabemi. Samine, a tutu, Mankly Tiago, Twilayaro, Sudagan, and Eddie or Lampian to Akevari. Dina was Samiga, a day when I be your Tiami Barico, Shimpia Gavare, D. Korea, Kamalika, to May Masuri, John Wiguba. Mankly Megaro, Shum John Ba. Throwing out longer, a remark on a to do tapio, a lowly to do low kejabari. Dino, the young lady out, the boy jang hit that dead right arm, let her kejaraba. Dow jogging, Timo Sudaga, the dolly lamp shantuagi bari. That is a media, double look, jolly. A mirror go to call Maram of Yobene, Daga let her like beholder. A me, do ye a poaga, Miriam Ben, Macampini, that day, Jamai got the dolly to tapio Macambuli. Duga, Taroni out longo, Mianzon let her sit in the care. Do me go say to her sit in Arajan, Jenaroni Aslo, Mianzon, let her layaraba. Sudae, Javare, Kesam Shibabu. Alonga, Chibi, Dobibe, Drogo, a cool, canal, baby, Nashu Lipa, a kuma, ki, bambi, or yala jaram hobula. Janek is sorry, Goro, Naruna Mabe, is a say, Piampio Jarabogua. Get toa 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 tali roietua. Say, Lemina, say, Bido, canal, Nashu Lijao. Hobby, that's why canal, Dobido, Nashu Nilino. I may start up for a joy to cuckoo season Liome. Oh, Homajiba, oh, Charlene in any a Kerama, Shaula Jabi. In Ama Sudaka like a sorry go longo, Charlene in it to ye, the matne house along go Piopia like Bari. Alonga is a capio so be now maro. The jungle canal up, Shatan Hake Jabari, Dina Sudane Shani Lira, Mibu can win Dobby Sakapioni Kajabari. The Mille Charlene, Amigaro, some media shima, but a common pure cable to same account Pituama solo. Tama Charlene, not Ali Samigara Joka Babe, but no man claim you go to let her like Dali. Amiroya, Hinje Muyoya, Tonda, Senari Gole, Tuga Nali, Mamma Hotelomio. Amiroya Pata Sagagole, Tuga Namale Bully. Biro Ame, Droga, Barry Sata Dale, Sragurama, Tamiro Tiam Hopu. Arrange Dreamabe, Yum John Gale, Mibu Gane, Gowena Kelai Bari.
ဒီနောက်မှာသူမရဲ့အိတ်ထဲကနေပြီးတော့ကိုရီးယားကင်ချီကိုထုတ်လိုက်ပါတယ်။အမရှာလီနေရဲ့ဒါကတော့ကိုရီးယားကင်ချီလို့ခေါ်တယ်။ကျမတို့နိုင်ငံမှာဆိုလို့ရှင်တော့ကျမတို့လူမျိုးတွေအားလုံးကတော်တော်လေးကိုကြိုက်နှစ်သက်ကြတယ်။ဒီကင်ချီကိုတော့ကျမကိုယ်တိုင်ပဲအားလုံးအတွက်သိထားတာပါ။ဒါကိုတစ်ချက်လောက်စားကြည့်လိုက်ကြနော်။ဟဲ့နေကငါတို့လူမျိုးဘာသာစကားပြောတတ်တယ်ဟုတ်လား။ပြီးတော့ဒီကင်ချီ
ကျွန်တော်ကိုအရင်တုန်းကတည်းကပြောထားတယ်သူဒီနိုင်ငံကိုမလာခင်မှာပဲဒီနိုင်ငံကဘာသာစကားတွေကိုပြောတတ်အောင်သင်ပေးပါဆိုပြီးတော့လीပြီးတော့အမေတည့်ရလာသူကအခုဆိုလို့ရှင်တော့ကျွန်တော်ရဲ့ဘာသာစကားကိုကောင်းကောင်းတော့မှပြောတတ်နေပြီအမေသူပြောတာကိုကြားရမဟုတ်လားဘယ်လောက်တောင်မှကြော်လိုက်တလဲဆိုတာပြီးတော့အမေတို့ကဒီကင်ချီကိုစားကြည့်လိုက်ပါအရန်ကိုရတာရှိတယ်ကိုရီးယားလူမျိုးတွေအကုန်လုံးကတော့ကင်ချီကို
chico, sabi and amaro, chijo neke jabari. Dinamaro, shalini a yajagale piola bari. Ke yum jum ye, me alayaga, de ke yango salo gauna be, gauna, yango salo gauna. Naro comima, Korea ne bata pido, puelo poleside. Pido, Korea sapomu diagale, yango yada, she let me hindwe go tap your piens and bima. Disato drigo, sajibo, a joa, pote relay, la jali me. ဒါကြောင့်အမေတို့အကုန်လုံးကလည်းကျွန်တော်စားတောက်ဆိုင်ရဲ့ပွဲကြလို့ရှင်လာခဲ့ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်လိုက်ပါစေ။ဒါပေါ်ဒါပေါ်တာလီရဲ့အမေတို့ဂျင်းဒီပေါအားလုံးပဲလာခဲ့ကြမယ်နော်။နောက်နေ့ရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာရှာလီနီစီကနေဖုန်းဝင်လာခဲ့ပါတယ်ပြီးတော့သူကလည်းကြောက်ကြောက်လန့်နဲ့သူ့အမေကိုပြောလိုက်ပါတယ်။အမေကျမတို့ရဲ့စားတောက်ဆိုင်မှာကင်ချီလောက်ရမယ်ကိုရီးယားစပုံမှ
ကိုပြောပြလို့ပေါ့သူတော်တော်လေးကိုစိတ်ပူနေတယ်အမေရဲ့နောက်ထပ်ရအနေနဲ့အတွင်မှာပဲသူရဲ့ဖောက်တယ်တွေကလည်းကိုရီးယားအစားအသောက်တွေကိုမြည်ဆန်းကြည့်မယ်ဆိုပြီးတော့ကျမတို့ရဲ့ဆိုင်ကိုလာကြတော့မှာတလောက်ထိအမြန်အစံကြတော့တခြားစဖို့မှုတယောက်ကိုလည်းရှာလို့တွေ့မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ကလည်းသူရဲ့တမီးလေးရှာလေးနေနဲ့ဖုန်းစကားပြောပြနေအောင်မှာတော့အရန်ကိုစိုးရင်တော့ကိုင်းရှောင်းနေခဲ့ပါ रे အခုတော့ငါတမီးလေးဘယ်လိုလုပ်မလဲမသိတော့ပါဘူးသူလည်းတော်တော်လေးကိုစိတ်ညစ်နေတယ်ငါတမကရောဒါတွေအကုန်လုံးကိုစီစဉ်နိုင်ပါမလားအလောက်အစ်စ်ကိုတို့အခုမှစတင်ပြီးတော့လောက်ကင်နေခဲ့ကြတာအခုပြဿနာကလည်းတက်ပြန်ပြီဘာမှစိတ်ပူမနေပါနဲ့မိမရဲ့နီလန်တခုမဟုတ်တခုထွက်ပေါ်လာပါလိမ့်မယ်မဲထပ်ပြီးတော့စိတ်ပူနေတော့ရှင်ဒီအတိုင်းပဲသွေးတွေထပ်ပြီးတိုးနေပါဦးမယ်ဒီမှာခဏလောက်အေးအေးဆေးဆေ
ကျမကခဲဝင်နေရှောင်းမနှစ်ယောက်စလုံးကိုအကူအညီပေးလို့ရပါတယ်အမေကျမကင်ချီကောင်းကောင်းလောက်တတ်တယ်လေအမေတို့လည်းသိရပဲမဟုတ်ဘူးလားအေးဟုတ်တယ်ယုံကျုံမင်းကကင်ချီလောက်တာအရန်ကိုကြော်တယ်ကောင်းတယ်အမေရဲ့ဒီအကြံဉာဏ်ကစိုးရမစိုးဘူးမိသားစုရဲ့အတွက်အကုန်လုံးကလည်းယုံကျုံပေးတဲ့အကြံဉာဏ်ကိုတော်တော်လေးသဘောတူသွားခဲ့ကြပါတယ်စုသားကလည်းသူတမရာဂျစ်နဲ့ဖုန်းစကားပြောခဲ့ပါတယ်သူကတော့ယ
ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကိုယ်တော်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 ကိုယ်တိုင်ကိ
ကျွန်တော်ရောကဲတင်ပေးခဲ့တာပဲကဲချွေးမလေးရေဒီနေ့တော့အမေဒီစကားတစ်ခုကိုကျင်းသေးပါဦးတသိတစားတဘောပေါက်နားလေသွားခဲ့ပြီအမေတို့ကလူသားတွေပဲဆိုတာကိုလေလူမျိုးမတူဘူးဘာသာစကားမတူဘူးဒလေထုံတဲ့အစင်လားမတူဘူးဆိုတာနဲ့ပဲငါတို့တွေကမတူညီရဲ့သူတွေတော့မဟုတ်ကြပါဘူးလူသားတယောက်ဆိုတာသူ့ရဲ့အပြုအမူမူကျင်းနဲ့ပဲလူကောင်းလားလူဆိုးလားဆိုတာခွဲခြားသိမြင်နိုင်တာလေ နေငါတို့အိမ်ကိုရောက်လာတဲ့အချိန်ကစပြီးနေရဲ့အပြုအမူပြောဆိုအနေထိုင်နေမူရီအားလုံးကိုကြည့်ပြီးသားနဲ့နေလူကောင်းတယောက်ဆိုတော့ကိုအမေတို့ခမ်းမမိသွားပါပြီနေလို့ချွေးမလေးကိုငါပိုင်ဆိုင်ခွင့်ရတဲ့အတွက်အမေအရှမ်းကိုပြောရှင်ပါတယ်ဟုတ်တယ်ရောင်းမလေးရုံကြုံရဲ့နေကငါရဲ့မောင်လေးစမီးရဲ့အတွက်တကယ်ကိုတင့်ကြော်ပြီးတော့အရှမ်းကိုလိုက်ဖတ်တယ်ဘဝလက်တွဲဖို့ကောင်းတယောက်ပဲပြီးတော့ငါအမေ
Dilo,
ဒီနောက်မှာတော့သမီးရဲ့မိသားစုဝင်တွေအကုန်လုံးကလည်းယုံကြုံကိုမိသားစုဝင်အသစ်တရားအနေနဲ့လက်ခံခဲ့ကြပါတယ်။ယုံကြုံကလည်းသမီးရဲ့မိသားစုဝင်တွေနဲ့အရန်ကိုရှင်ဤသွားခဲ့ပြီးတော့ခင်မင်သွားခဲ့ပါတယ်။သူရဲ့ခေတ်ဖြစ်တော်ရာချစ်ပြဲစားတောက်ဆိုင်မှာလည်းသူကထပ်ပြီးတော့အကူအညီတွေအများကြီးပေးခဲ့ပါတယ်။ ကိုရီးယားထွေးမလေးရဲ့ကင်မချီလိုက်ရတာတော့သူရဲ့မိသားစုဝင်တွေကြားမှာနေမကပဲနဲ့စားတောက်ဆိုင်မှာလာစားကြတဲ့သူတွေအကုန်လုံးရဲ့အသေးနှလုံးကိုလည်းဆွဲယူနိုင်သွားခဲ့ပါတော့တယ်။ဒီဗီဒီယိုလေးကိုကြိုက်နှစ်သက်တဲ့ဆိုရင်တော့ကျမတို့ရဲ့ channel လေးကို like လုပ်ပြီး subscribe လုပ်ပေးခဲ့ပါအောင်နော်။